Ari aha mukoro gw'okusiima abashomesa ahabw'okuta amaani omu kuhitsya abaana ahari Kigaragara Vocational School omuri Isingiro, Rev Canon Agasha Muhwezi orikukurira eby'obwegyese omu dayosiisi ya Ankole nayenda abeebembezi barwanise abakozi abatarikukora. Amashomero aga agu tutwire nitureeba harimu ebizibu bingi. Nooshanga ngu omu ishomero hariho aha payroll, nimanya eishomero rikaba riine abashomesa 38 bari aha payroll kwonka omu mazima hariho abashomesa 17. Ab'ahagati aho abashomesa 18 oshanga ngu nibatunga emishaara okuruga aha disiturikiti n'okuza omu public service na n'omu ministry of finance kandi oshanga na education ministry etarikukimanya abantu nibatunga esente. Hati abo abashomesa ab'emizimu one nibatwisiza sente nk'abahi b'omushoro. Nathan Byanyima ori omuny'ishengyero w'eishaza rya Bukanga North naagira ngu nk'abeebembezi baine kurwanirira omutindo murungi gw'eby'obwegyese. Ishomero ogu n'omurimo gwaitu gwa gavumenti. Gavumenti eine kukora thorough account kumanya ngu abashomesa baaba bari 20 aha payroll, aha staff y'eishomero bashemereire kuba bariho. Ogu n'omurimo gwa ba headmasters kureeba kumanya ngu abashomero ku bari 20 babe 20. Challenges ezi twine ez'amaani munonga ni infrastructure development. Nk'oku eri ishomero oku warireeba hati twahitsya abaana 565 kandi abaana bakiriyo nibaija nk'aba siniya ya kataano kwonka ebizimbe ebi twine tibirikumara. Wareeba abaana abamwe nibashomera omu tents. Nangwa wijukaho ijo enyimaho 2015 Purezidenti akataayaayira eishomero eri yaayombekaho n'ekiijukizo ky'orutaro rwa 79 yaaraganisa eishomero eri okuryombeka kwombeka ecomplete school nk'ekiijukizo. So tutaaha nitukiijusa. Na bwanyima obukiiko bw'okwebembera eishomero eri butoorainwe. Y'okwongyera kubangira head teacher kureeba ngu eishomero ryaitu ryayongyera okukora gye, twayongyera kutunguura omutindo gw'emicwe omu beegi. Omugandi abashomesa abarikwegaitira hamwe bari omu rukiiko orubaire ruri aha disiturikiti ya Kazo aba bataire bakama baabo aha buzibu barikwenda babagambire ahabw'enki omushaara gwabo nigukyerererwa. Aha niho tumanyire ngu abashomesa barikurenga 2 tibakashashwirwe kandi nibabanja amyezi 3. Twine abaana at least nitwe nk'abashomesa twine abaana nibashoma mbwenu omu omushara salary ku ekukyerererwa hati oshanga ngu abaana baitu tibatunga school fees kare. Abashomesa 9 batatungire mushara. Abandi turi nk'omu 200. Tubuurize ori mukuru w'eby'obwegyese kandi nabwo ori mukuru w'abashomesa Agume Robert kandi oku nikwo ayerwanireho. Tosha kibaireho hati ningira yaba gwa system. Omu district egi ningazi. District ezi tindikumanya. Tindikumanya kwakuba hiine ahikiri okwitu bibaire bikye. Mbwenu aha omu district abatakashashwirwe ni bangahi? Tinkubamanya ahabw'okuba batasashwirwe bakaba bari nk'abakozi 2050. Gashakwa Anita Tukunda na Richard Nahabwe.